So wafethu Kaizer Chiefs xa sisijongile naxa sisiva uzwane indlela bethethe ngayo ayikagqibi usayini uJanuwari usashiyekile iveki for uba mayivale itransfer. So Chiefs like seniba khona iplay 1 okanye 2 esinotyikitya i-contract for Kaizer Chiefs. And then xa sijonga squad sijonga okay Chiefs shota phi. Siyazi midfield bazikhiphani phana, siyazi striker Chiefs sane-striker. Last week Thursday ikhona ivideo apha ezi-2 ezithetha ngaloo nto ungazijonga. Otherwise mna xa sindijongile Chiefs yadinga ii-wingers noba ziyi-2. Kutheni uRhawugelo Sekgota Ishlitupre la majita ane-opportunity enkulu for uba isebe ezi-wingers ze-Kaizer Chiefs, but amajita awayisebenzisi i-opportunity engaka uba ise ube i-attacking ube i-right winger i-left winger i-Kaizer Chiefs. What a chance bafethu, la majita bayithathi la. So Chiefs kuze ibe more competitive, kuze sibe ne-PSL emnandi ba okay i-Sundowns iyatshisa, Pirates iyatshisa, i-Chiefs ineke ilawe ibeke imali apha emlonyeni. uBobby nezimeko Kaizer Mountain Junior ineke zibeke imali emlonyeni zameka sign players like Chiefs nayo imali kasi understand ke ba Chiefs team enkulu ne-sponsorships. So inyuku ikhona, so mayikhutshwe inyuku, Chiefs yeke ustoroma mayikhuphe inyuku. And then zeziphi players i-wingers endizicingayo okay Chiefs funeke izikhuphe imali izigowele. Number 1 players eyi-proven quality yayo, umtshiti uyaskora, uyacrossa, shine free kicks, top player kala Bafana Bafana, Khanyisa Mayo, Cape Town City. Chiefs nongabuza iiquestion ezininzi masani player le. Number 2 Pule Mmodi, Golden Arrows. Chiefs bethiwa ayimsayini andiyazi uba saying up and down ezekayo between Chiefs ne-Golden Arrows. Like player nantsi quality, so ngikho uba say-Chiefs yintoni esokolisayo okanye ikhona iplayer ebhetere ezayibona ngaphandle koModi apha PSL proven engabi idinga u-adjusta to i-PSL, ezawube nida u-adjusta to ilawe i-pace i-PSL okanye kwathini yeyiphi. So xa ndingamfuni uModi like nosayina bani, so Pule Mmodi suppose uba play Chiefs agowele i-Chiefs asanwe i-Chiefs before i-window ivale kaJanuwari. Iwinga yesithathu Light Intswembu esisusayo ngoku, one of the best players kwi-PSL ngoku, never mind a young player. Umtshana athona ngaphi na 1918 SuperSport United, yabo kuthiwa nguMaseko, Thapelo Maseko. I'm sure noba senimbonile bafethu, yahamba susa umntu ewinga, una-skill, nayi-technique, uyakwazi ushuta. Chiefs lesiyaziyo ke suppose uba igowele ze-players ke top player because ikhona imali mos. Ebuze SuperSport imalini, does it beka i-offer i-SuperSport angakwazi urefuse, you understand. Otherwise machita like Chiefs I think nacifana zizowinga suppose uyazigowela. Zikhona ezinye mhlawumbe noba khange nikazibone no-PSL xa nindixelela apha kwi-comments banoba zikhona ezinye wingers mhlawumbe ndizipostileyo, yabo. Otherwise zikhona nale-light i-Maritzburg United ulawe Karim Kimvuidi, ndike ndathetha ngayo apha kule video. Kum yabo akayowinga yona but yakwazi udlala iwinga, but umtshana uNtswembu xa idlala as a number 8 number 10 number 8 number 10, I'm sure yakwazi udlala na center forward number 9, angadlala na right wing na left wing. Like kumbi say lalaiti yona player talented PSL ngongoku, yona player chisa PSL ngongoku lalaiti. So nayo ikhona ivideo endenzileyo apho ungayijonga thetha ngalalaiti uKarim Kimvuidi yase-DR Congo. Yavutha umlilo machita uNtswembu lalaiti. Ayowinga yona but ndinika nje i-special mention apha and eziba umntu mhlawumbi akwazi udlala esayidini ke. Otherwise kum light like top player apha PSL for him, attacking player ayikho. Light ayikho, ayenandanga la light PSL as an attacking player. Like mna nambona uJabu, nambona uSkara Mobese, nambona uJabu Pule, nambona uThulani Serero, nambona uModise, nambona uBilliard, nambona uTawu,
Kimvuidi Kimvuidi I like them respect. Karim Kimvuidi bakazuya or can't andiyazi, otherwise kuse machita. Otherwise apha bendithetha ngee-players i-3 ii-wingers i-3 Chiefs funeka izigowele kuze kuse Chiefs ibonisa uba serious, ifuna uchallenge Orlando Pirates, ifuna uchallenge Mamelodi Sundowns, i-PSL ibe more competitive, sibone i-big 3 iba i-big 3 in terms of bone quality players ne-squad depth. Yabo. Khanyisa Mayo, Pule Mmodi or Thapelo Maseko. Kaizer Chiefs mlende ntoni phakama ifowuni ufonele agents ezalight okanye ufonele i-Captain City control committees, ufonele uStan Matthews kuSuperSport United, ufonele uMatho Madlala elawula ithi leGolden Arrows. I-players kikike ikhosi lizongxola kamandi. Otherwise ngosi majita uqala udibana nale content nale channel, ngicela ucofe usubscribe. I-content ne-videos khona kaDarh waya sikhona apha nje, ucofe usubscribe uzothola every day. Otherwise ngosi majita nge-support. Mas enjoy ne-disc watcha.